Уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуыс райсдзысты ипотекӕйы кредиттӕй цы ӕрыгон бинонтӕ спайда кӕной, уыдон. Уый тыххӕй закъоны проект абон сфидар кодтой Цӕгат Ирыстон парламенты ӕмбырды. Закъонмӕ гӕсгӕ субсидитӕ дӕтдзысты хӕдзарыл хӕнгӕйӕ, ӕххуысхъуаг адӕм фыццаг фыст куы кӕной, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн ипотекӕйы проценттӕ компенсацийы хуызы райсын дӕр. Депутаттӕ ма ивддзинӕдтӕ бахастой бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фӕткмӕ дӕр. Ныр бындуронӕй цалцӕджы регионалон программӕйы фӕрӕзтӕй фыццаджыдӕр цалцӕггонд цӕудзысты газуадзӕн ӕмӕ лифтыты системӕтӕ. Куыстыты ӕмгъуыд та хицауад бӕрӕг кӕндзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы 449 лифты кӕй базӕронд сты. Ног закъоны руаджы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мызуры ацы аз сӕ иу хай баивдзысты. Ӕмбырды ма байхъуыстой республикон бюджет 2017 аз ӕмӕ 2018 фыццаг кварталы куыд хардзгонд ӕрцыд, уымӕ. Муниципалон сахаты фӕлгӕты та доклад бакаст Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав.